Nwng ya nwng hwnwi sao. Okay. O bag ni comment khai do bo, o bag ni. Jara ano bag ni video to phai phidi, bag big size rok ni hinwi comment khainai rok no ang sana muchungo. Ang kaham jotono no tei haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Tini hwnkhe watwi bai lamsogo rwkha, miya hwnkhe ang Kharchi mela o thang phaimani do. Hwnkhe miya bo sal kaham se, mane sal kaham bolte ani bagwi khe kaham ta, satung bo tungya watwi bo waya. Hwnkhe tini hwnkhe watwi wakha, tini thana hinwi uansukha hwnkhe ses wngkha mo. Tei khe phungni simi watwi ang tabuk se bachao, 8:30 wngkha. Tabuk se bachao. Watwi watwi tini ekdom aram. Tini bag phunugwi ma tongmani karon hinkhe norok puila screen o swkang nai naigra di comment no. Tamo hinwi comment khaikha norok nugwi mankha na. Taba omo takhuk hai rok khe jayama khe bag, bag si, bag ya do, bag si bag. Bag hi khe ba kwrak khe si aswk tong ble rwngya nwng hwnwi sao. Okay. O bag ni comment khai do bo, o bag ni video o. To koma ang tisai tong do bag. Sab saka no na achuk ya hinai o jaga o bag no. O bag tangwi achuk ya wngnai ba. Joto bag no achuk tai ko. Tangwi bag ba achuk ya wngnai ba na. O bag ba achugo. Omoni kuna amswk mane design alada mo. Norok jara swrwngnai rok, ramnai rok, ani video nainai rok khe sai mankha na. Omo bwtwi khai khai. Omo hwnkhe kuna kwbang khe khaiya. Omo phano achugo do. Omo wngkha tola phunukha nokno. Omtwi hai. Bo tamni achuk ya wngnai. Jara rabjak rok hwnkhe saimanna omo bag ada achuk achuk ya. Hinkhe aswk ang rwngya ma si hinkhe nwng rabwi phunuk di ka, phwrwng di ka. Nwng phwrwng di ka buino rabwi. Tamni phwrwngya, tani phwrwngya wng tonglang ko nwng le. Hinkhe bui le comment khaio do. Jara bag rabwi swrwngnai rok. Bo ba se swrwng swrwngya sai maya, but ani oro bag ni video nainai comment khainai rok tongo bai song kwbangma no tongo. Hinkhe boni gana o no tei kaisa ang screen o rwmano. Mane gana gana kheno comment khaio borok alada alada video o ta. O comment bwswk difference hai da man. Bo hwnkhe ani video nai se duita rap kha po rwng kha po. Tei bo hwnkha khe aro se rwngya ma hinwi se sai tongkha ano. Ang aro se rwngya po. Tei ang rwngya hwnkhe le bui bahai khe ani video nainai rwngo hinwi comment khaiwi teibo video phunuk di hinwi khaikha na. Norok sabai sidi. Ang aro se rwngya hwnkhe le bui le bahai ani video naina. Bui le bahai ani video naiwi rwngna. Pura uanama singsa khe sao ekdom. Norok sai sidi, ang aro da rwng rwngya. Rwngya, ang rwngya hwnkhe nwng phwrwng sidi. Aswkno kok. Bo bag kwbangma rokom bag tongo komo. Omo hwnkha hinkhe to mobile ni bag hinwi rwma, omo hinkhe to achuk glak. But nwng comment khaimani je jaga comment khaio, omo bag kun dina achuk ya do, omo hinkhe achuk glak, tamni hinkhe mo achukwi tonijaknai boya, mo khe khai kwlaijaknai. Hinkhe mo hai bag komo hai se khum gwnang, omo hai o kuchi kuchi rijak, omo kun dina achuk ya wngya. Bag ni kwbangma design tongo, omo hai kuchi gwnang bo tongo, omo hai kuchi kwrwi bo tongo, omo khe kuchi gwnang gwnang, mo kuchi kwrwi hai mo kuchi gwnang. Omo simi ya, tei kaisa phunugwi rwano. Omo bo kuchi kwrwi no do milip, but o bag achuk ya wngya eko achugo. Tang achuk ya wngnai ba. Joto bag no achugo, ang nokno screen o photo ri rwano, norok nai nai di do, ang agi bag ramani abo bebak no kuchi kwrwi bag bai khe achugwi tong nai di. Omo hwnkha hinkhe ang agi phuru rapmani ta bag, agi rogo phalmani, bachwi songno phalmani, hinkhe omo bo haino agi rapmani no, omo bo. Amtwi hai design no hai phano achugo ta, omo hwnkhe ang puila first time rapmani bag omo no ani. Hinkhe a size mang tamo rok wngkha hinkhe design bo same haini bagwi ang nokno phunugwi rwkha tei kok. Tamni bag achuk ya wngnai ba? Bag le tangwi achuk ya wngnai? Oro manwi da kha hinkhe mo bo achugo, jotono achugo. Manwi da phano se achugo joto bag no. Jara ano bag ni video to phai phidi, bag big size rok ni hinwi comment khainai rok no ang sana muchungo. Ang bag ramnani rwngya pho, hwnkhe boni thani norok swrwng lai sidi. Boni thani da swrwngnai, ani thani norok comment khai sai sidi. Ang bag ni video, bag rammani dai tu phainai da, tu phailiya norok comment khai salai sidi. Ang aro swrwngya hwnkhe nokno phwrwngwi ulta pulta khai to kuno lab kwrwi bwle he de bana. Bini comment nugwi ekdom tam sanai ang kunu sanani pal maliya. Norok sai sidi tam khainai. Phunuknai da phunukliya bag ni video stop da khaisinai. Ang khe tabukno twi tukui phaiwi kok bwkhanai kisi siko. Bwkhanai kisi phano norok bai mwkhang nukjak phaikha. Khe video khaikhe to comment kaham bo khainai, hamya bo khainai, mane chajaknai bo tongnai, chajakya bo tongnai hai da na, jotono dalogwi no wngnai. Haiphano ang hwnkha hinkhe o comment nugwi tamo sanai kunu pal se manliya. Mane ani bag rok je swnammani aborok chaya mang da wngbaikha na hinwi bo uansugo, hwnkhe ang nokno phwrwngwi tongmani je norok ani thani swrwngwi nai rwngkha hinwi samani norok bo da chaya rabwi tongkha na hinwi uansugo ta. Hinkhe saimanya boba bwswk rwngna, tobo ang hwnkha khe to ani jeswk rwngmani amswkno ang nokno phwrwngjago, aboni sai kwbang bo phwrwngya, kom bo phwrwngya, ang jeswk mano amswkno phwrwngo, phwrwngnani try bo khaio. Ani jora twi ang saimanmani jora twi, omtwi hai bag no hwnkhe amtwi hai kheno rabo, and bazar rogo bo kwbangma ongkhoro amtwi hai kheno. Tai hwnkhe norok YouTube rogo bo kwbangma no nugwi mano, ani ro simiya kwbangma no nugwi mannai, amtwi hai design amtwi hai kheno rabo ta ang. Abo norok bo sai mano. Sapung pura watwi wngkha, watwi mang watwi mang. Kheto alsu aijak, kheto ang nokno phunukya, haiphano ang nuhugwi tongo ta. Mane twi pungwi tongkha, alsu aijak wngkha twi bathak bwla, pura sapung watwi. Tini kharchi-o thana hwnkhe ses wngkha mo, miya thangwi onek chakha. Sapung watwi video khaijak, kunu phano kunu ani thutungno tak porwi tongo, hwnkhe bol swirwmani colour rwdi naithok jakha, sainsi chwng swimani, oro chwng kisa kheka, hwnkhe bo nokno phunugwi rwkha ta. Mwtak colour rwnai omo, colour bai kheno omo phunukgo ano bo bwswk khe colour rw. Kisa chwrai rok bo nangjago ta kaham khe riya. Saka yang rogo nangjago ta baira rogo. Bai wngjakha sari norok bol no. Yang khe watwi thangnani bumung kwrwi mo. Mongolbar o hwnkhe saimaya satta rok da kwrwngno. Watwi mangsa thui tongnani ta tabuk aram khe. Watwi mangsa thui tongnani. Bini bol leta pata khe rw naithok khe rw abo. Hwnkhe rw. Yang tei waisa, yang tei waisa rwkhe sitra khe riba. Sena hwnkhe ani student kwtal. Khe thas khe rw.